Witajcie! Dzisiaj jedna z nowości od Corsera, czyli klawiatura Corsair K60 RGB Pro Low Profile. Jak sama nazwa mówi, mamy tutaj do czynienia z przełącznikami niskoprofilowymi i to nie byle jakimi, a są to Cherry MX. Jest to sprzęt z najwyższej półki, tak więc myślę, że recenzja będzie ciekawa. Zapraszam Was do obejrzenia ceny tego sprzętu, jakby co macie w linku w opisie filmu. Zaczynamy! Przed nami najnowsza klawiatura od Corsera, czyli K60 RGB Pro Low Profile. Jest to klawiatura dla naprawdę wymagających graczy i ma bardzo ciekawą konstrukcję, a jednocześnie jest to produkt klasy premium, czyli najwyższej jakości. Z pudełka dowiemy się, że mamy tutaj układ typu English i działa oprogramowanie IQ do zarządzania tą klawiaturą, które jest dość rozbudowane, jak to zwykle bywa u Corsera. I to Wam też za chwilę oczywiście pokażę. A użyto tutaj takich właśnie przełączników niskoprofilowe Cherry MX. Mamy taką wizualizację, ile ta klawiatura różni się od tradycyjnej klawiatury, jest niższa i ma sporo niższe nakładki, a także same przełączniki są niskoprofilowe, natomiast powiem Wam, że nie jest to zupełnie taka klawiatura, która przypomina klawiatury laptopowe, tak, czyli coś w układzie nożycowym, czy taka zupełnie bardzo niskoprofilowa klawiatura, ponieważ miałem w testach klawiatury niżej profilowe. Powiedzmy, że według mnie to jest coś takiego pomiędzy taką bardzo niskoprofilową klawiaturą, a takim tradycyjnym skokiem w mechaniku, więc jest to taki, powiedziałbym nawet, złoty środek, czyli coś, co nie jest tradycyjną klawiaturą z wysokim skokiem, a jednocześnie nie jest czymś takim, do czego jednak trzeba się przyzwyczaić. Do tej klawiatury bardzo łatwo się jest przyzwyczaić, w przeciwieństwie do tych takich bardzo niskich, niskoprofilówek. I mamy tutaj aluminiową obudowę, piękne diody RGB z wieloma efektami, to zobaczycie w sekcji software'owej. Co ciekawe, jest też zaznaczona kompatybilność z Xboxem One. Natomiast wtedy nie skorzystacie na pewno z oprogramowania, po prostu będą zaprogramowane z góry efekty. Tak więc podstawy są już znane. Zacznijmy po kolei. Na początek przewód, który ma około 1,80 m. Mamy taki właśnie wtyk z logo Corsera. Natomiast przewód ten jest powleczony po prostu gumową izolacją. Nie mamy tutaj nylonowego plotu i przewód jest na stałe, nie jest w żaden sposób odłączany. Natomiast jest tutaj bardzo solidnie zamocowany. Tak wygląda ta klawiatura, jeśli chodzi o tą część. Od spodu wygląda tak. Mamy oczywiście kilka solidnych elementów antypoślizgowych. Mamy też podwyższenia jednostopniowe, ale też są z gumowaniem, więc klawiatura stabilnie trzyma się podłoża. Nie mamy w zestawie żadnej podpórki pod nadgarstki, ale takie rzeczy można sobie dokupić osobno. Też o tym filmy robiłem. Profil klawiatury wygląda tak. Jest ona naprawdę płaska, ale nie aż taka super płaska, bym powiedział. Natomiast widzimy tutaj dokładnie to podświetlenie i bardzo cicho pracujące przełączniki. Sam ten przełącznik wygląda mniej więcej tak. No i widzimy też elegancki front klawiatury ze szczotkowanego aluminium. Naprawdę świetnie to wygląda. Klawiatura jest jednocześnie taka prosta, nieprzekombinowana, a niesamowicie elegancka. No i mamy tutaj kontrolki oraz logo Corsera w postaci takiego po prostu nadruku. Nie ma tutaj żadnego RGB, jeśli chodzi o logo. A nakładki na klawisze wyglądają właśnie tak. Czyli nie są aż takie płaskie jak w niektórych niskoprofilówkach, ale są na pewno sporo mniejsze niż nakładki od tradycyjnego skoku. I mamy moim zdaniem bardzo fajną czcionkę, która nie jest ani taka zbyt wytłuszczona, ani też nie jest zbyt mało widoczna. Jest taka w sam raz. Nie zabrakło także klawiszy multimedialnych FN plus F1. To jest blokada klawisza Windows. Pojawia nam się wtedy odpowiednia kontrolka tutaj. Następnie mamy ciemniej, jaśniej i naprawdę sporo poziomów tutaj jest, jak widzicie. Mamy wyłączenie głośności, ciszej, głośniej, stop, do tyłu, play, pauza i do przodu. Tak więc podstawowe multimedia jak najbardziej są. Jeszcze tu w tej części klawiatury mamy taki napis na tym szczotkowanym aluminium. K60, czyli model klawiatury. No i nakładki, jak widzicie, są fajnie wyprofilowane, bardzo przyjemne w dotyku, takie dość gładkie, ale przez profilowanie palec się tu dobrze trzyma. No i mamy układ z dwoma długimi shiftami, długim backspace'em, ale pomniejszonym enterkiem. No jaka jest głośność tej klawiatury? Posłuchajcie. No, jest dość cicha, ma taki właśnie stuk przy wciśnięciu, jak ta nakładka uderza o obudowę. Najbardziej mi to przypomina pracę przełączników typu RED, czyli dość mała siła nacisku, dość cichy i lekki klik.
Tak więc bardzo łatwo się przyzwyczaić do tej klawiatury. Praktycznie z tradycyjnego skoku od razu można przejść na ten, ponieważ nakładki nie są tak płaskie, skok nie jest tak niski. Bardzo fajnie się z nią pracuje. No i co do stabilizatorów, to oczywiście jak to u Corsera mam tutaj porządne stabilizatory. Wszystko na jak najwyższym poziomie. Zaczniemy sobie od testu anti-ghostingu. Oczywiście jest to klawiatura z najwyższej półki, więc nie ma tutaj mowy, żeby cokolwiek źle grało. Anti-ghosting jest bardzo dynamiczny i możemy wcisnąć jednocześnie tyle klawiszy, ile tylko damy radę, więc nie ma z tym żadnego problemu. Anti-ghosting wzorowy. Następnie przechodzimy do aplikacji. Jest to iCUE, czyli znana aplikacja do wszystkich sprzętów Corsera. No i przede wszystkim jest bardzo ładna wizualizacja w czasie rzeczywistym. Sama aplikacja ma też kilka zakładek. Możemy tutaj wybrać też chociażby polling rate, częstotliwość próbkowania, jasność klawiatury i układ. I możemy sprawdzić sobie firmware. W tej chwili widać, że jest najnowsza wersja. I mamy tak, zakładkę Actions, gdzie możemy nagrywać makra. Zakładkę Performance, gdzie można włączyć lub wyłączyć blokadę kombinacji klawiszy. I makra możemy potem zapisać pod dowolny przycisk. Mamy dwie zakładki Lightning. Jest to Hardware Lightning, gdzie mamy do wyboru sporo kolorów. Jest Static. Od razu widzicie w locie to wszystko bardzo dynamicznie działa. Co jest w podglądzie, to od razu jest na klawiaturze. Bardzo fajne. Spiral Rainbow, czyli taka kręcąca się. Mamy wybór prędkości i czym ten hardware się różni. Ponieważ część efektów działa dopiero jak włączymy program iCUE, a tutaj możemy sobie ustawić takie powiedzmy offline'owe schematy podświetlenia, czyli jak na przykład program iCUE by się nam nie odpalał domyślnie w systemie. Color Shift w tej chwili, czyli taka płynna przemiana kolorków, może być random albo wybrane kolory. Color Pulse, następnie Color Wave, czyli taki bardzo ładny efekt. Visor. Też możemy to zrobić sobie w dwóch kolorach albo w jednym, jeśli tutaj damy też czerwony. No to zobaczcie, tak to wygląda. Efekt Rain, bardzo kolorowy i fajny, ale też może być jedno- lub dwukolorowy. Type Lightning, czyli podświetlenie na dotyk. I możemy mieć w wersji Ripple albo w wersji pojedynczego klawisza. I ostatnie to Watercolor. Tak więc to mamy efekty, które możemy wybrać, przypisać do klawiatury, jeśli nie włączamy, nie używamy tego programu. Czyli po prostu jeśli zostawię ten efekt, wyłączę program, potem go już więcej nie włączę, to klawiatura będzie działała z tym efektem. Natomiast kiedy mamy zamknięty program iCUE, możemy też konfigurować efekty tymi skrótami. I tu na przykład na 0 możemy wybierać kolejne kolory. Mamy także regulację prędkości efektu. I możemy zmieniać także kierunek. Tak więc poza oprogramowaniem można korzystać właśnie z takich skrótów i resetujemy tutaj do pierwszego efektu. Tak więc to na tyle, jeśli chodzi o funkcję z klawiatury. Lightning Effects mamy tego dużo więcej, ponieważ poza kolorami, które Wam tutaj już pokazałem, mamy też Void Visualizer, czyli taki po prostu equalizer. Możemy sobie także ustawić jakiś gradient, czyli takie różne tutaj schematy pokombinować i możemy to aktywować dopiero naciśnięciem przycisku. Więc takie różne tutaj swoje szalone efekty można tworzyć. Możemy także stworzyć własny efekt Ripple z takim gradientem. Też bardzo ciekawa opcja to jest Temperature. Tutaj w tej chwili mogę wybrać sobie albo rdzenie procesora, albo na przykład kartę graficzną. A jak widzicie, karta graficzna jest troszkę cieplejsza, bo już tutaj na pomarańczowo bardziej to świeci. A jeśli chodzi o rdzenie, no to klawiatura przybiera kolor zielony, czyli jest między 20 a 40 stopni. No i też jest do wyboru płyta główna. Tak więc możemy sobie to w ten sposób użyć. Jak to w przypadku programu iCUE, możliwości konfiguracji ręcznej jest mnóstwo. Jeszcze co do opcji Void Visualizer, nie będzie ona niestety dostępna dla wszystkich, ponieważ żeby to działało, trzeba mieć jakiś sprzęt z serii Void, czyli chociażby słuchawki bezprzewodowe lub przewodowe z serii Void Corsera, których recenzja też jest u mnie na kanale. No i jak to wtedy wygląda, już Wam pokażę. No cóż, włączamy sobie jakąś muzyczkę na YouTubie, no i wtedy nam ten equalizer ożywa, ale dźwięk musi płynąć przez słuchawki Corsera wtedy, żeby to działało. No i możemy wybrać Intensity, czyli tutaj kilka różnych układów. Bar, peak, połączone i wave, ripple.
coś takiego. No i też mogą być tutaj różne kierunki. Equalizer może być w lewo, w prawo, w górę lub w dół. Tak więc tak to wygląda. Fajna funkcja, ale potrzeba dodatkowego sprzętu Corsera, więc raczej tylko dla fanów tej marki, którzy całe stanowisko gracza mają zbudowane właśnie na bazie, co prawda świetnych, ale nie najtańszych sprzętów marki Corsair. No dobrze, czas podsumować. Ta klawiatura ma bardzo wiele zalet. Przede wszystkim bardzo łatwo się do niej przyzwyczaić, przechodząc z klasycznego mechanika lub z membranówki, ponieważ ten skok jest faktycznie niższy, aktywacja przełącznika następuje szybciej, ale nie jest to tak drastyczne przejście, jak w takich bardzo płaskich klawiaturach niskoprofilowych, w której nakładki są kompletnie płaskie, nie ma żadnych profilowań. Tutaj dosłownie to jest kwestia minut, żeby się przyzwyczaić. Do innych klawiatur niskoprofilowych, takich bardzo niskich, potrzeba czasem kilku godzin, a nawet i kilku dni, żeby w pełni do takiej klawiatury przywyknąć. Tutaj tego problemu nie ma. Rozpakowujemy, podłączamy i od razu świetnie się z niej korzysta. Sama klawiatura wykonana z materiałów najwyższej jakości. Co prawda troszkę się dziwię, że zabrakło nylonowego oplotu na przewodzie, jest tylko gumowa izolacja, ale ok. Natomiast świetna obudowa ze szczotkowanego aluminium, wysokiej jakości nakładki, przyjemna czcionka i bardzo fajnie pracujące przełączniki. Oczywiście jest świetny anti-ghosting, bardzo szybka reakcja klawiatury, porządne stabilizatory, no i po prostu przepiękne diody RGB najwyższej jakości, ale musi być tutaj też jakiś zgrzyt, no w postaci ceny tej klawiatury. Nie jest to na pewno klawiatura na każdą kieszeń, a raczej dla najbardziej wymagających graczy, którzy także mają odpowiedni budżet na swój zestaw gracza, ponieważ w chwili obecnej ceny tej klawiatury oscylują w okolicach 500 zł, ale gdzie ją można kupić najtaniej? Sprawdzicie sobie w linkach w opisie filmu, zobaczcie, czy w tej chwili jest jakaś promocja, rozwinie Wam się lista sklepów i będziecie wiedzieć. Tak więc klawiatura naprawdę świetna, profesjonalna, bardzo udana, ale nie najtańsza. Jeśli ten dzisiejszy film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i będę bardzo wdzięczny za zasubskrybowanie kanału, tak więc dzięki z góry, pozdrawiam Was, cześć!